Her wext weş şar ma ezîz delal. Her wext şima weş û selamet ib. Êr heştê adar rojê cînîyonê emekdaran nîyoz ma vaj karkeron, gurikeron edê dinya sifti şar ma û dim ra şarê dinya sifti cînîyonê ma dim ra cînîyonê dinya gerdûn bimbarek bo. Pîroz bo, rind bo, weşîye bo, rindek bo, bimbarek bo. Ewro şima vînenê Gaxan TV jo cînayê ma ya delal Sebahat embaz, Sebahat Sayın bîya tor program ma, meyman ma şarê ma vaj Madene, Xarpiyet Maden. Xeyr ameya. Xeyr min dibe biray min. Ti sekna selameta rinda inşallah. Berxudar bê, berxudar bê. Sılimet o. Ina rojê adar heştê adar, rojê heştê mart, rojê emekdaranê cînanê dinya tu ri bimbarek bo. Berxudar bê. Pêro ey dinya, hemî dinya cênîyon bimbarek bo. Rojê rojê pêrine bimbarek bo. Cênîyon de dinyay. E, e, persê mi sifte tena bimbareke kerde ez vacî ki e, ti cînayê komca ya, şarê komca ya, yo bine eşkena hikayetê xo vacê, zewceyîya qic estê çin ê, ona jo bine behs kirê ma rê. Ez Xarpêt Maden Kezini ra wo. Kezini ez uka biyum biyum uka biyum pili. Ma ponc teney way biray mi. Ma may piye xo kervini may piye ma şı bi rumetî. Ez o nika İstanbul de nişano ro. Hîrê teney domonê qijikê mi estê. Yew lak û yew keynek, yew di lak yew keynek a. Ez o nika İstanbul de Kartal de roniştê. Humay qijanê to tor verde şima sobina weşê selametê inşallah. Berxudar be, çok şükür. Ciyan heval tu xêr hatî. Spas dikim, silav û rêz. Silav û rêz ji te re jî hevala delal. Heştê Adarê ji bo jinên qedkerên yê dinyayê gerdûn pîroz be ji te re jî. Gelek spas em jî taybetî hevala me niha li ser ekranê ez heştê Adarê li wê jî pîroz dikim û di serî de jinê Kurd û hemû jinê cîhanê yê kedkar ez heştê Adarê li hemûya pîroz dikim. Hêvîdar im Rojên xweş û geş em bibînin, rojên ku qetilkirina jina tine be em bibînin. Em hêvîdar in. Hêviya me ev e. Ji ber ku yanî roj nîne ku em qetilkirina jinekê nahisin û em pê nayêşin. Yanî bi rastî jî me teva gelekî dêşîne. Em dibên bes e yanî. Bes e ewqas ewqas ser jinê. Em wan jî şermezar dikin yê ku yanî vê zilmê li ser jinan dikin. Dixwazim Belê. Belê, zor spas ji te dikim. Ez niha pirsek hevala Sebahat bikim. Ji ber ku em bêjin ev rojana kesekî mizani nizanibe em ê carekê din wê tarîxê jinan ser hilda kîjan tarîxe wisa çawa dest pê kir ez pirsekê bikim. Dûra em car caran stranê te gudar kin car caran jî pirsê heval pirs kin ew zazakî tu kurmanî bersivê me bidî. Lê belê ez tiştek we dixwazim tiştek we dixwazim wextekî wextekî hevala Sebahat Kalkan Sayın axifî tu dengê dengê telefonê xwe dikarî bigirî mesela mikrofon dikarî bigirî wisa mümkün e? Belê. Belê. Ha. Wata sıra hete. Ambaza Sebha tu eşkena telefon xwe mesela dengî kê migir. Mümkün. Belê min fêm kir. He. Tamam. Wê wextê tu dengê cihazê xwe kêm ke hevala jiyan ez pirsekê ji hevala Sebhat bikim, embaza Sebhat kim. Sebhat xanim Tu zana kî siftê sarberzkerdê cînanê emekdaran, karkeran 1908 New Yorkê dest pê kerd. Yani New Yorkê dest pê kerd û dest 5000 cinî kedkar vama ehend xebata derg, saeton derg û inê Xercok şima don ma, ina mayîşak şima don ma, ina kêma semêd inî ehend xebata derga saeton dergon şima ma xebtinên. Ti dî îtiraz kerd, cinî vîjey kuçon nişt rue girêv kerd yanî. Îja ra dest pê kerd û 1990, 1990 honc Amerîka çî bi Partiyê Amerîka ê Sosyalîstan ina roja sarberzkerdiş îtiraz cinîyan kerd roja cinîyê cinîyê milî yanî ti dî von netewî ulusal îlan kerd. O ca pê zî hin ti zona ina roj hin ya pê mesela ma vaj ki Kilora Zetkîniz ser xêbtiyê, Kilora Zetkîniz ser xêbtiyê waşt ina roj bib rojê cinîyan edê karkeran yan zî edê emekdaranê dinya. E tabi kî namê roj namê namê roj neya pa rojê cinîyanê emekdaran. Ya zî ma tirkî vaj işte Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ama ma êrî kî vînenê cinîyê emekdara jî zaf tadiyê vînenê, zorê vînenê. Ey gî guriyênê ey gî niguriyênê, ey gî hey kîye de zî carmiyedon ra zulm wenê, wenê, heqê yin yeno werde. Ini dereqê tu wazena ma ra çi vacê, vacê? Biray min tê min rê vinê. Ê ena persê persê min tu ra bî. Ha. Veng ame niye? E veng me me hezar Amerika de New York de ceni ceni şiye grev grev kabul nêkerdo devlete ukay. Girode ye kerde fabrika fabrika 129 tene ceni veşayı. 129 Ceni veşayı. Vado coy tabi işte vato ne, ne antay ceni merde işte İs, İsveç'ti. 1977 serri de heşt Mart'ı de Dünya Kadınlar Günü. Roja Ceniyon. Hemen bir kabul kerdi. Yani, yani, ma, ne, bunlar aytapa onu kutlayalım. E, ma bibarek kine epi reyna zî roje roje heştê adar tür bibarek bo. Ina pêr cenî bibarek bo. Yani cenî dünya Zazay, Kürdi, Türkiye, Çerkezi, pêro, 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 pêro ezilmiş beni, pêro emin beni yani. Hani pêro her cenî nêdone yani va roj diyor ser diyor yo roj ne va tüm tüm deve kıymet bide ceniyon tüm tüm ceni roje ceniyon bu. Ceni maya ceni vaya ceni ceni maya vaya heme çiya ceni ceni yani ceni mebo cömert dizine beni. Dünya ne? Evet. Raşta. Ke kıymete ceniyun ve emine ceniyun daha ziyade bu. Yani sadece heşte Mart'ı ne? Tüm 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 va değer bidece. Cêniyo. Tim û tim qîmet dide cêniyo. E, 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 ti zana ki e, Türkiye'de yani reya verîn e, 1921 zê e, ketkaron emekdaron cînon Türkiye zî ina roj bimbarek kerda. E, yani ma vaj ki zaf derg nikerd 1908 Amerika cînon sar berz kerd. 1990 zî e, Amerika Sosyalist Partisi rojê e, cînon ey milletbeyîş e, îlon kerda. E, dima biya sego tu va biya rojê cînonê dünya ama Türkiye 1927 ame bimbarek kerdin. E, ez ki e, Sabahat ambaz to ki vajê e, e, Salih ambazê ci heyja e, dumare to e, qıcê şıma esti ey wato qıse keni vengi vengi şeno yeno e, wa yizi seyir bike rınd beno. E, Tamam. Tamam yo seyir keno tamam. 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 Yani yo, Selam seyir keno. selam selam kelom ma yin razı. Hı hı. E, e, ez ka e, ciyan ambaz bigir wa mar kelam vajo mar kelam vajo e, e, ma vaj bon e, ciyan ambaz e, çi kelameci este Ez yo qısey xu daha vajî huna Kerem yo yo qıse daha vajî 20 serra ceniye may naya Türkiye daha veya şinê veya nê nêşinê. Daha zaf şiddet esto, daha zaf merdiş esto, daha zaf kuatış esto. Yani vatikey yo emin vejiyo yani va yo seni vajî. Zazaca çeviremedim. Yani Evet, bir yasa çıksın, kadınların hakkı daha çok korunsun. E, tabii ki e, e, Sebahat e, arkadaş sen Türkçe kendini daha rahat ifade edersen Türkçe'ye de e, Türkçe'de de e, meramını anlatabilirsin. E, tabii ki amacımız dilimizi yaşatmak, e, korumak. E, bunun için de zaten parti kurulmuş, dernekler kurulmuş. Yani, ha, Zazaca'yı da çok iyi konuşuyorum ama tam olarak çeviremiyorum. Hani şimdi dünya kadınları ve Türkiye kadınları diyorum. 20 yıldan beri 20, şimdi daha çok zulme uğruyor. Daha çok öldürülüyor, daha çok şiddete uğruyor, daha çok aşağılanıyor. Yani buna bir yasa çıksın diyorum. Benim Evet. isteğim o. Kesinlikle. E, biz biraz ara verelim. Cihan arkadaş e, bize e, mesajı var, şarkıları var. E, biraz Zazaca, biraz e, Kürtçe, biraz da Türkçe bugün. Aynı zamanda Evet. bugünü e, kutlarız. E, canlı müzik yapar bize. E, Vala Jiyan, tu xêr hatî carekê din. Spas dikim dîsa silav û rêz. E, ez carekê din nabêjim vê rojê te pîroz bikim. Me destpêkê got, e, dîsa jî e, pîroz dikim. Ez ê Gerek. bêjim, berê wiya ez hinek mêvanê me hene ez silavê wana bixwînim. O e, Mhm. tu raportarê te de çi heye tu me re bêjî tamam? Belê, belê. E, Ramazan Yıldız bon şoy şıma weş bo. E, Cinayet dünya zî bimbarek bo Zazaki e, nuşto. İsmail Baytemir bon şoy şıma weş bo. Rojê cinyanê rindon xêrib. E, Dilaver Eran e, sermonser deza paro e, von şoy şıma weş bo. Ali Meymandar Almanya ra von şoy şıma weş bo. E, e, Mustafa Demirci rojê cinyanê e, kedkeron e, bimbarek bo. İstanbul ra e, e, Serkal deza paro. Tiz xêra me Yavuz Taslı e, Çolik ra yani Çevlik ra von şand şıma rojê cinyan bimbarek bo. Salih Sayın e, von şand şıma e, selamet bo. E, tamam. Ben Zazaca okudum, sen anlamadın. Çünkü sen Kürt, ben Zazayım. Cihan arkadaş, e, hevala Cihan, e, ka e, tu me ra çi bêjî? Niha e, stranek e, ji bo jinê hatiye gotin. Ez dixwazim serê te wê bêjim. Hozan Serhat e, Nemir Hozan Serhat e, stran digot. Şêre şêre çi jine yan çi mêre dibêje. E, cihê wî bihişt be, e, tamam kerem ke. Şêre, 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 çi jine yan çi mêre. Şêre, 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 çi jine yan çi mêre. Çûyena bajêre, bîna min şêre, çûyena bajêre, bîna min şêre, şêre. Jine yan çi mêre. Şêre, çi jine yan çi mêre. Mere, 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 desta tewru bere. Mere, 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 desta tewru bere. Çûye gundê jêre, gava dilêm jêre, çûye gundê jêre, gava dilêm jêre, jêre. Bûye şoreşger, jêre. Ew bûye şoreşger. Xwe tu sax bî ciyê Serhatê bihişt be inşallah. Çi xweş gotiye, çi xweş şîrove kiriye. Ka tu na me re çi bêjî? Niha ji we re çi bêjim? Niha straneke zazakî bêjim. Hevalê hêja ez li vir dixwazim tiştekî bêjim niha gava din ez bawer im te tiştekî wisa got. Te got tu Kurd î ez Zaza me. Kurd û Zaza ji hev nequtin yanî Kurd Zaza jî Kurd in ji xwe. Em Kurmanc in hûn Zaza ne. Yani ya rast ev e. Tu wisa tu wisa bêjî min ji wisa got tişt nabe yanî te dît Tirk me re dibêjin hûn Tirk in ama em ne Tirk in tişt nabe tu tu wisa bêjî hevala delal. Li gor li gor Tirka ji xwe Tirk dixwazin me ji hev qut bikin lê yanî hêviya me ew e ku hûn jî wî awayî nefikirin. Em iz dibêjin vê dinya pir reng e reng e kî çawa difikire bila bi fikrê xwe be heyan me hev din çawa em nas bikin em ew qas hev re baş in. Niha stranek bi zaravayê zazakî ez bawer im di şerê Koreyê de kurekî wê diçe şer yê Koreyê û ew dayikek ji bo kurê xwe dibêje yani. Wek tedî bi Tirkî dibê ağıt. Em jî dibên dengbêjî. Yani wek dengbêjiyek avêtiye ser kurê xwe ez dixwazim wê bêjim. Ê, kerem ke. Ciğerimin sona dair Tu dilmera bermera nabe Vay vay leme ciğer Tu dilmera nabe Mesoma mesoma Vay vay leme leme ciğerimin Dengê te gelo? Erê dengê te tê bes suretê te cemidî yani interneta xaniyê we herhalde hinek zayıf e. Bes deng tê deng tê heval. Ha. Ka na rêzê de kîjan strane ye? Dîsa Zazakî ye Kurmancî ye? Niha niha Kurmancî ez bawer. Ê kerem ke Kurmancî yek bêje du eyû jî yekê Tirkî bêje heval. Îro roja gerdûnî ye roja dunyê ye hemî zimanêk em bikarbin bêjin em demokrat in. Watan em bêjin em Zazan iş, watan em bêjin em Kurd in iş, watan em bêjin em Türk in iş. Gereka em berê her tiştî însan bin, demokrat bin ne wisa ye? Belê belê rast e. Kerem ke yek Kurmancî du eyû jî yekê stranêk Tirkî bêje û em ê bên bidin bira Sebahat em hevalê jî em pirs jê bikin bira ew jî Zazakî me re bax be. Belê. Gerçi biner çerxa cihan zor girê dane merezû. Jin çûne pêş pir dixwînin êdî qelem ket çûne şûr. Gerçi biner çerxa cihan zor girê dane merezû. Jin çûne pêş pir dixwînin êdî qelem ket çûne şûr. Keçim dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were çege. Keçim dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were çege. Keçkê Kurdan e, şîrînim şengin em hêviya merdan e. Hayê hayê em keçkê Kurdan e, şîrînim şengin em hêviya merdan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e, derdê me zana berbend û serhildan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e, derdê nezana berbend û serhildan e. Serê xwe ke keça Kurda dilo cigerê ya. Azadî ka mesîwiya. Serê xwe ke keça Kurda dilo cigerê ya. Daniştman ka azadî ka dayika mesîwiya. Keçim dixwazim bi me re were şewrene dilo em dixwazim bi me re were cenge. Keçim dixwazim bi me re were şewrene dilo em dixwazim bi me re were cenge. Hayê keçkê Kurdan e, şîrînim şengin em hêviya merdan e. Hayê hayê keçkê Kurdan e, şîrînim şengin em hêviya merdan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e, derdê nezana berbend û serhildan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e, ji derdê nezana berbend û serhildan e. Can can tu her bijî hevala jiyan. Gelek Tu zanî Nursel Nursel çi dibêje? Nursel Nursel dibêje merhaba bana da bir türkü okusa çok mutlu olurum diyor. Hangi dilde olursa olsun fark etmez. Ne güzel işte. Böyle. 8 Mart da bu yakışır. Şimdi zaten sırada Türkçe var sanırım. Tu namere Evet. stranı ki Türkiye bêje Tabii. em ê piştra vegerin ser Sebahat Heval Embaz. Belê. Belê. Kerem ke. Seher nazlı yâre, bildir beni, bildir beni. Seher yeni nazlı yâre, bildir beni, bildir beni. Düşmüşüm elden ayakta, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni. Beni dost. Düşmüşüm elden ayakta, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dost. Söylen güzeller şahına, yüz süreyim dergahına. Söylen güzeller şahına, yüz süreyim dergahına. Doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni doldur. Zehir olan kadehine, doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni doldur. Eyvallah, eyvallah ne güzel, ne güzel anlatmış şair, ne güzel dile getirmiş. Ee, Evet. Yüreğine sağlık. Gerçekten Teşekkür çok güzel yorumladınız. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ederim. Peki Cihan arkadaş, Cihan arkadaş daha doğrusu özür dilerim. Cihan diyorum bazen. Cihan arkadaş siz bir ara verin. Bu arada eşinizin sağlığı merak ediyorum. Biraz iyileşti mi? Biraz iyi mi? Daha iyi, bana eşlik ediyor. Evet, çok selam söyleyin. Gerçekten rahatsız olmasına rağmen eşine yardımcı olmak için kalktı yatağında. Odur bağlama çalıyor. Sağ olsun, var olsun. Böyle olmak lazım. 8 Mart'ı hep böyle kutlamak lazım. Bu çok önemli. Evet. Şimdi siz bir ara verin. û hinek beynê xwe bidinê. Ka rêzê de çi stranê wê kurmancî hebin, zazakî hebin. Em ê sohbetê xwe bi Sebahat em bazira jê hinek pirsan bikin, jê pirsê bersivê wî bigirin. Ev jî kî jinekî kedkar e, azadxwaz e li İstanbulê dijî, xelkê Xarpêt e. Ew jî weko niha hevalekê din nivîsandê li İstanbulê zû da wê derîne jiyan dikin. Rojane tu jî zanî Antalya jî em ê ji wisa ne. Rojane ziman zimanê Tirkî ye. Em ê çawa bikin? Hevalekî nivîsandiye dibêje destê we kedê we xweş bi Xwedê hûn qe rind zazakî naaxifin. Hevalekî wisa nivîsandiye. Hevalekî din jî cewabê wî daye. Gotiye ma eğitimê me, perwerdê me, tiştê me hebûye ki em zimanê xwe rind qise bikin. Bi rastî hinek em zaza wisa ne, zaza em zazakî Dêrsim heye, em bêjin zazakiyê başûrê zazan heye, Diyarbekir, Sîwerek wisa bigire hetanê biçe jor. O zazakiya navîn heye, ew jî em ê Bîngolê bigirin hetanê werin Palo Elazığ wan derana. Ewana te dît hinekî bin tesîrên Şefîtiyê, hinî bin tesîrê Henfîtiyê, hinî jî bin tesîrê em bêjin kî Şiyetiyê mane. Ew yek di du jî Osmanliyan zaza kirine lete, yani kirine parçe parçe. Du de jî Cumhuriyetî jî wisa dewam kiriye. Me qestê netewî tunin, me radyo netewî tunin, me şîrovê netewî tunin, me mektebê netewî tunin, me radyo netewî tunin, me dibistan tune, me tiştek tune, em ê çawa hev tun rind qise bikin? El insaf hinekî jî em wisa bêjin. Bes rast e, perwerde lazim e, bes perwerde te dît do wezîrê perwerdê Tirkiye çi got? Sê heb kes ji bo perwerdê. Miletê din ew kirin, teqwe kirin. Du tenê wan mamosteyê kurmancî, yekê wan mamosteyê zazakî. Zaza xwe 8 milyon in, kurmanc xwe 10 milyon zêdetir in. Sê hev mamoste, sê hev mûsiyer. Yani ew ji weziyetê me didin nîşandin. Ka hûn ê pauzê bidin, em ê ka çi bikin? Embaza Sebahat te hona xêra me ya konvonsiwa vaj mural xwe mural xwe berz te piş mural xwe berz te piş banik zon dadî xwe xizmet kin tiz ey dadiyon ra yo dadî ya tu weşo wari ez wazina persek tirî persek zaf akademik lazim nî çiyo galîk ma rojone cuyên. Heqeten mesela ma vaj kî ma behsê azadiyê cînon vira kenê. Cinî ma kiyed çond azad, tebera çond azad, guret çond azad, mon şêlîkit çond azadî. Te eşkena ne dereqid mar binê behs bikir. Ya nika biray min tamam ez Zaza dewra Zazayê de biyom feqet senî vajî ma ya defterê ma çi nêbi ma Zaza binûsi mektebê Zazayî çi nêbi televizyonê Zazayî çi nêbi yanî yori ra ma Zaza çiçî ma ezber de esto ma yey bini ma nuştiş nêzoni ma wendiş nêzoni yori ra ma zaf xo Zazawa xo ifade nêkeni. Yani nika en niyeşan yey eminkêri yani Zaza biçarnê, qıse biçarnê. Donemiş kerd. Ez o qedı vana, ez o qedı vana ma inat, ma Zaza inat, ma Zazaki qıse kin. Komo fom ker, wa fom bi, komo fom niken, wa şer bimus. Wa şer bimuse, wa şer bimuse. Ma qısım keno zati ez Zazaki qısım kano. Mesela ez metro de mire telefon yeno ez Zazaki qısım kano. Telefon de Zazaki qısım kano. Ez umbaz de xuna saliya Zazaki qısım kano. E fakat qıjike ma nêzone. Laje mı nêzone, keyna mı nêzona, yê Zaza nêzone. Kaşke yê zî bimusayne, ma yê zî bimusnayne ama ma işte em, o bir, büyük bir eksiklik. Onlara Zazaca öğretemediğimiz. Yani kaşke inay zî bizonayne. E, eka mesela ey gueş ey çiyon meke tîvon goş nedene çiye weterî ser. Ez jo merdimo Zaza sifti siyaset xo gerek Zazaki bikiro. Senat têna Zazaki bikir, dêron têna kılaman Zazaki têna vaj, şiiron Zazaki binus têna ina bes niyo. Eger ma siyaset zonê dadî xo mekir, ey kesê ki êr şiir nusênê, kılamanı nusênê, vanê ey têna monênê, ey kesê ki dernegan de qal kenê, qıse kenê, kombine kenê, ey jî têna monênê, ew 8 milyon Zaza bin piyerû Tirkî Musa ew Tirkî raşt vîneno dewam keno, ma Zazay nixelisiyênê. Ma gereka inat siyasetê xo Zazaki bikir, senatê xo Zazaki bikir. Ini semeda dezaparesta. Eger ini semed niyebse çi me'nê xo çina guerê mi, fikir min o ciya, guerê mi eger ki yo hereket Zazan, yo dernegê Zazan, yo merdimo dawê Zaza keno. Çi Facebook ben, çi YouTube ben, çi Twitter de ben, sosyal medya ağı pirun piyar. Ça beno wa bi behsê Zazaki keno. Karê gurê Zazaki wazeno, dawê Zaza, Zazan wazeno, gereke Zazaki qıse bikiro. Me vace eni fam kerdo, eni fam nekero. Çand kes fam keri çımanê ma ser. Ey fam nekeri wa şöyle bimu Zazaki. Qısur cıman çoker. Ew semed evona Sebahat ambaz. Ciniyê Zazan. Ciniyê Zazan gereka çi kar bikî ki zonê ma Zaziya Zazaki rında biyero piyser sebe ma sekêne yani dereqet fikrê tu çiyo? Ya fikrê min işte yo televizyon bo, yo radyo bo, yo program bo, ana nuştiş bo. Hînî bû, yayim bû ana bimûsê. Ma xwe hînî ma xwe hînî bimûs. Yani kendimizi öyle ifade edelim. Çok konuşma kendimizi öyle ancak öğrenebiliriz. Hı Yani günün 24 saati Türkçe yayın izliyoruz, Türkçe konuşuyoruz, Türkçe sağımız solumuz Türk, Türkçe konuşanlarla dolu. Onun için elimizden geldiğince tamam Zaza'yı sürdürmeye çalışıyoruz ama bu kadar geliyor elimizden. İnşallah bir yayın olsa, bir okul olsa, eğitim olsa daha iyi geliştiririz kendimizi. Öğrenmenin yaşı yok. Ezmanekî gereka cinî ma, cinî ma, kênê ma, çênê ma, ey zazan pêr û piya bêrê piyet tanzîm bibê yani eğitim xwe eğitim ki bibê azey partî, bibê azey dernegon zazon o zwar bidê siyasetmendarê ma, şarê ma zazakî qise bikire. Raşt niyo? Raşt a tabii. Tabii tabii tabii. Ma ziyo emin de meclis diyor pa emin ama bibo Zaza Partisi ama bibo tabii. Uka benge ceniyoz bibo. Benge heminon bibo. Yani uka cenisi bibi. Raşta. Eka vonê yo qese esta vonê ki destê cinyanê mekurê karê siyaset, mekuru karê sanat, mekuru karê kiyi ew gure çep moneno kê moneno. Raşta. Yo gırve raşt neşinu. Destê ceniyun pa yo gırve raşt neşinu. Yani Aynen. siyaset ceni bibi wa. Raşt vana. Peki yani ika mavaj zazay cinonê xo ra sinine yani mesela bıratê to Salih ambaz sinino şıma mesela u heqê azadiyê to paweno sini Onamış ne kerd? Salih arkadaşla ilişkinizde yani ev ilişkilerinde falan mesela sizin özgürlük alanınıza daraltıyor mu, karışıyor mu? Yani biliyorsunuz bizim daha çok bizim bölgede bizim halkımız kimi yönleriyle ileri düzeyde, kimi yönleriyle de geri ilişkileri takip ediyoruz. İşte sadece bayramdan bayrama iş olsun bayram kutlarız. Sevgililer gününde bazıları çiçek alır. İşte bugün de adettir, 8 Mart'tır. Bir hediye alayım falan. 8 Mart'ın kutlu olsun anlayışıyla mı kutluyorsunuz ilişkileriniz yoksa daha çok özgürlükçü, topluma örnek, işte emekçi kadından yana evrensel değer olan işte 8 Mart'ı o anlayışla mı kutluyoruz? Nasıl mesela kendimizde nasıl başlatıyoruz? Ya nika az yo özgür yo aile biyum. Tım ez özgür biyum hatta o özgürüm. Özgürlüğe ama kes kısıtlanmış ne kenim. Piyemi hini, raymi hini bi, ailemi, mayamı hini bi. Yani ki mi baskı neydi? Mi aile diyor baskı neydi? Ez nikaz ki salih etez ne binam. Ez özgürüm. İşte tam ena nokta di mesela gore tu civakê ma yani şêlik ma, şêlik zazayan seba heqê cinyan binê verşiyo rindo yani karo sinino sini binina. Yani veröcoy tabi şenlige ceniyon be. Ama nika ma naya İstanbul'da yo emine ma hinin Çin yani devde ma mesela devde roşunun da maşiyen ceniyon miyondu şenlik geldi. Maş nika çöyinin Çin'o tabi. Maşiyen mesela böyle gole ma hazar gole ma be hazar bahar ma be maşiyene ma ukad asnav kerdi. Ma koytene gol. Yani maşallah maşallah. Ma baskı Çin'e eve. Zafrando. Zafrando şima veçi var. Aynen o kadar. Peki. Sebahat heval embaz şima rewna nik İstanbul diz cüyênê şima rewna ma vaj gwalê hezar ca verdo şiyê gwalê hezar zaf rinda kav zaf şiya şarê şarê Diyarbekir yeno ija piknik virazeno yani yeno keno gwal. Buni viraştê, villay viraştê. Nika ma ez o her serra Xarp İstanbul de. Her serra ez o İstanbul de fakat ez tim û tim şinum dewda xwe. Mezelê ma rê pêrdê min ewka. İsonê min ewka, biray min ewka, wayê min ewka. Tim û tim şinu yani. Seyr ser şinu ez dewda xwe. Ez onci şinu ya dew, onci şinu konu yo gol, onci şinu yê merdiman de xo miyo, isonon de xo miyo. Yani onci şinu. Tim tim şinu. Peki Sebat embaz, ika ma vaj ki ciniyê ma Zazan, ciniyê Kurdanız, ini milletê piyerê bindest, ey de ciranê Lazan, ey Çerkezan, piyêr û piya yo bê, yo teşkilat bê, carmiyedan weta kir, yani carmiyedan bidê kişt vajê ki ini kari gurê ma azadi ey ciniyon o. Cini hetan azad nêbê, carmiyet iz azad nêbenê. O vajê ki şêlik iz azad nêbeno. Şıma destê xo mo destê ma mekinê. Ini ciniyayê Zazan, Kurdan, Lazan, Çerkezan, ey milletê binan pêro yê bê şêrê ma vajê şêrê verê meclisê ronîşê, şêrê şarê xerîban, mesela dewletanê xerîban da vajê ki ma Türkiye çûyênê zonê ma serbest niyo, qijê ma mecbur zonê Tirkî wonenê wa biwonê, wa zonê ma zi mecbur bo bêri wendiş. Ez texmin kena yani cinî şima bêro pêser yani şima hendê des heb partiyon zêdiyêr eşkên kar ver bêrê. Teni dereqet yani ti fom kena ti vona sê ti çi fikrê tu esto? Yani nika ez ez vinu ez ma şêri ma ez vinu ma şêri meclis. Ma meclis tabii ki vengê xo veji. Ma meclis ma vaj ma yê ceniyê naya. Ceniyê çi çi ceniyê dünya yê naya. Yani meclis de ez qayilo ama her bir çira yo kısa yo veng veciyeno. Kim ma dinemiş ke? Kes ma dinemiş nekeno ki. Ez qayilo ma top top yo ca ma ber pêser ma haq heme heqê eke heqê ma esto ma heqê xo dimişêri. Ama kes ma dinemiş nekeno ki. Kim ye heqê dono ma? Yani sifti tu vonê ki civakê ma yani şêlikê ma tidî carmiyê dî vera ciniyonê sê yo diyes vindênê niwazenê ez yê ka dêst xo bike mon karî gurê ênon. Ama cinê ma zî wetonê xortê ma carmêdê ma ma baş ki heqê azadî wazenê ey zî vanê yaw ca verdir xo bonê karî gurê xo bo embazanê to piyero ereba êrineya ey bonî viraşto ew bînê zewciyawo cinî zî ora koynê vernî yin niverdenê carmêdê zî biguriyê yani tene dereqid vona sê yani benatê şima dodê mesela cinî û carmiyet sinî piya kerdêne yani A cenî û cemêrdê ma piya çî werdêne. Cenî û cemêrdê ma tim têmiyon di bî. Pîrika min bî, ma maya pêrdê min bî. Eke cemêrd pûnc şeş tenê cemêrd ûmeynî pêhete ya zî îna vinderte nimaj înay di nimaj kerdê. Yani ya niştêne ro cixare piştêne. Yani cenî cenîyê dewda ma zaf eminî bî. Cemêrdî ra nêremayne. Nika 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 remenê. Nika vero cê nêremayne. Ma di ez û nêvin ma di baskı çî nêbi. Cenî û cemêrdê ma piya şiyê hêga di kar kerdê, girwe kerdê, xele çînayne. Yani hemino piya kerdêne. Girwey xo zî piya kerdê, çiyê xo zî piya kerdê. Heqeten Sebahat embaz kulturê ma cinî û carmêdi piya şînê xele çînenê. Piya şînê vêrî pês, piya şînê koye, piya şînê yega, piya şînê merek, piya şînê danga, piya guriyenê. Ama enê serranê peynanan de enê siyasetê ma vaj kî Tirkiya siyasetê muhafazakarê kotê mon dewonê ma, kotê bajaronê ma jo binê ciniyê wadê ciniyonê kêrdê ciya, edê carmedonê kêrdê ciya. Ona yo tesîrê xerab iz viraşte enê tarîkatan tiştê ew çiyan wisa kulturê ma ra kêrî dûr. Yani şima het şima het diz aw xetibî. Ma ma het zaf çino. Ma het zaf çiyo inin çino. İşte min tikena vero coy vaya. 20 serr heri serra emine ceniyê ma memleketê ma peya şî veya nêşî. Yani daha zaf baskı dî, daha zaf ezilmiş bî, daha zaf kişiyay, daha zaf kuyay. Heqê xo kerd vinî. Belê. Verê coy hana nêbi, nika nika hana bi. Verê coy E, peki yo vengde Veng vengdeyişê to semê ciniyonê esto ciniyê ma lazimê sebikirê mesela mesajê xo ti eşkena vacê ciniyê ma zazan ey lazan ey kurdan ey bînan sebikirê bibê azad. Ya ceniyê ma wa destê jebînî tepişê wa pêro heme yew bê. Cenî yanî Cenî pêro, dinya, cenîyê dinyay pêro wa yew bê. Wa heqê xo heqê xo bigeyrê, heqê xo bigêrê. Raşt vana. Ti weşe warê, ti weşe warê. Holega tu tu esta Sebahat embaz, holega Salih embaz esto. Heqê vatê xo vajê. Dawo tu ti êr biya tor programê Gaxan TV. Persê min eke ina ye ma yo bine jiyan hevalê ji sêr bikin, stranê wî gudar bikin. Ma ma dêron yanî kilaman jiyan embaz zî binê sêr bikir. Berxudar bo. Şima zi berxudar bê. Ti wes û war bê. Şima pêro weş û war bê. Ê, ti ti jo binê ma ma gusarê ke ma û jiyan ma re dêron vacire cuwa pê çi E. Tamam. Umbazê min şima re keno. E, e ti vase? Umbazê min Saliyo şima rê silumî keno. Aleyküm selam ma jî selam û kelam xwe embazê Salih kêne çiman ser o. Berxudar bê. Tu berxudar bê. Hevala Jiyan tu ku derê hevala Jiyan kerem ke. Ez li we guhdar dikim. E maşallah tu hinek zazakî hîn bûye hevala Jiyan. Yani ez hindik fêm dikim lê nizanim biaxivim. E peki ez heyranê xwedê te bim. Tu mesela tu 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 stranbêjî yani tu hunermendî yekî hunermend be zimanan hinek fêm dike. Yani mesela tu xelkê Batmanî ne wisa jiyane va. Belê belê belê. Yani tu xelkê Batmanî û tu stranbêjî hevalê te hevjînê te jî stranbêj e. Mirovê stranbêj guhê wî zêde zû diçe ser zimanan hîn bibe. Mesela ez o Sebahat heval wata em qise dikin tu pir kêm fêm dikî ne wisa heval? Yani ez hindik fêm dikim lê çawa bêjim li gor ya Dêrsimê li gor Zazakî ya devokê Dêrsimê ez yê we bêtir zû yani baştir fêm dikim ji ber ku gelek Tirkî di nav de heye. Maşallah maşallah. Yani tabii mixabin ne tenê ne tenê Zaza Kurmanc jî mixabin wisa yani di nav deh gotinê wa de heşt gotin bi Tirkî ne. Yani ev ne rast e. Mirov bixwaze. Bi awayekî pêş dikeve. Niha min ti li ti ciyê min li ser zimanê kurmancî min perwerde jî nestand. Lê min xwest yanî malbata min bi kurmancî diaxive. Malbat yanî lê ne têr e. Malbat ne têr e yanî. Kêm bû, kêm dima. Ji ber wê xwe bi xwe min lêkolîn kir û min xwest ez hên bêtir fêr bibim. Min xwest hên meztir bikim zimanê xwe û li gorî xwe ez pêşî ketim. Bi rastî meriv zimanê xwe çiqas zanibe ew qas baş e. Ji ber ku yanî ev tirk jî çawa bêjim tirk jî dibên di nav zimanê kurmancî de an jî nav zimanê zazakî de dibê ji xwe tev tirkiyê dibê ziman dibê em ji we fêm dikin dibê ji ber ku hûn tirkî diaxivin yanî ji ber wê pêwîst e em zimanê xwe ji bîr nekin yani. Jiyan heval tu dikarî em te nabînin têna ew perdê xaniyê we heye çima? Belê perde heye. Ha, wisa, wisa, tamam. Yani min min xwast çi bêjim, dizanî hevala jiyan, ka tedî em na Türkiye jiyan dikin, na mêze hûn îro do vê heftê dest bi kar kirin, Antalya Qeleyê çî hûn dişoxlin, ne wisa? Belê belê rast. Mêze hanê wata ku hûn kurmancî bêjin belkî weko muzîk tirk jê hez bikin belkî weko fêmkirin tirk fêm nakin ne wisa? Belê belê rast e. Ka axaftina min û hevala Sebatînî te pir kêm fêm kir tu weko hunermend pir kêm fêm kir. Rast e? Belê rast e. Peki ewaton min got ez zaza me tu kurdî ti çi tiştê xerîb vê derê yanî mirov şaş fêm bike heye? Erê. Ji ber ku niha berî niha jî me hinek li ser vê mijarê ez ez bawerim em axivî bûn. Yanî di zimanê Kurdî de zimanê Kurdî tedî bi Tirkî dibên lehçe bi Kurdî jî dibê zarava dibên zarava. Niha çend zaravayê Kurdî hene? Soranî ye, Zazakî ye, Kurmancî ye, dibên Kelhorî û Goranî û Loranî Loranî. Niha pênc zaravayê Kurdî hene. Tev jî dibên Kurdî. Yanî gava tev têne cem hev dibine Kurdî, zimanê Kurdî. Yanî ji ber ku zimanê Kurdî bi rastî jî dewlemend e yanî vekirî ye. Di Tirkî de kerem ke. Min fêm kir. Yani ev tiştekî em hîn bûn, ev ew tişt e. Dizanî heval mêze çawa bêjim? Mêze diya me xelkê Elazîz ye, Elazix, Xarpêt. Bêje ki diya te jî Batmanî ye. Belê. Wexta na diya me biçe Dêrsim, te dê yani ziravê Zazakî xwe de sê heft zirave hene. Dêrsimkî hene, Merkez Zazakî em dibêjin işte Palo, Elazığ va dera hene, Bingol. O Başûr Zazakî em dibêjin Diyarbekir bigire heyanê Sîverekê jêr tê Adiyaman. Wexta diya min biçi gel wana gelkî 90% hev din fêm dikin. Ama wexta diya min û diya te em bêjin kî Batmanê diya te were na diya min biçi Batmanê ew sedî belkî Pênc hev din fêm bike ew ji tesîra senetê dengbêjiyê kurdewarî ye. Niha meza îlimzane ziman dibêjin kî îlimzane teknîka îlim de çawa ye? Çawa ku yek kurmanc û tirk hev din fêm nake yekî kurmanc e ew din ji tirk e dibêjin ki mesela em bêjin ki yek zirave hûn dibêjin ya ziraveyeke hev din fêm nakin 80 65 hev din fêm nakin ew cuda ziman e. Ji bo wê yanî tu xelet fêm neke. Na na ez ji xwe cuda ye. Ez karim bi Tirkî bêjim. Ez karim Zimanzane wisa dibêje. Ziman ez karim Tirkî tiştek bêjim. Ne Tirkî nabêje, kurmancê te rind e, ê jî wekû zaza rind kurmancî zanin. Na na ji bo ku hevalê din jî fêm bikin ê ku li me guhdar jî dikin ez dixwazim bê me fêm kirin. Ji ber wê dixwazim bi Tirkî bêjim tenê Tu dibêjî bo ku mêze tu pir rast got. Ez te fêm dikim, hevalekî pir me sêr dikin fêm nakin. Tirkî bêje ew hevalê Zazayê din bila fêm kin. Ha kerem ke. Rast Şimdi e, az önce az önce dedim ki yani onu bir de Türkçe e, anlatmaya çalışayım. Kürtçe'de lehçeler vardır ama Türkçe'de yok. Türkçe'de sadece ne vardır? Sadece e, şiveler vardır. Ama Kürtçe öyle değil. Lehçe, hem lehçeleri vardır hem şiveleri vardır. Sizde mesela Zazaca'da siz az önce de dile getirdiğiniz gibi işte Bingöl Zazacası, ondan sonra Dersim Zazacası ve e, e, Diyarbakır Zazacası. Bunların şive oluyor, şive değişikliği oluyor. Yani lehçe değil, lehçe daha geniş bir şey. Lehçe demek e, yani farklı bir dile bile gidiyor. Kök olarak, kök olarak e, bir tane alfabeye, bir tane şeye e, tabidir. Yalnız e, lehçe grup halinde olarak değerlendirebiliriz mesela. Yani dal olarak değerlendirebiliriz. Bir ağacı düşünün. Bir ağacın çok dallılığından bahsediyoruz biz burada. Yalnız Türkçe dilini örnek verecek olursak, Türkçe'de e, sadece bir dal var. Yani dalsız bir ağaç var. Örnek veriyorum Türkçeyi sadece. Türkçe'de sadece şiveler vardır. Hani anlaşılması açısından ben bu örnekleri veriyorum. Ama Kürtçe öyle değil. Kürtçe daha geniş ve daha zengin olduğu için lehçeleriyle ve şiveleriyle vardır. Yani Kürt e, Kurmancı lehçesinde de mesela diyelim ki Şırnak Kurmancı e, konuştuğu zaman benim annem anlamaz. Çünkü e, çok farklı bir şiveleri vardır. Ya da Cizre ya da Hakkari. Yani Diyarbakır, Batman bunların hepsi farklı farklı şivelerle konuşuyor. Biz buna şive diyoruz. Fakat lehçe bambaşka bir olaydır. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Evet, evet ben sizi çok iyi anladım e, Jiyan arkadaş. E, e, ben de tabii ki şöyle örnekler verdim. Dedim ki e, sözü misal biliyorsunuz bu pandemiden bu yana siz de e, sanat emekçileri olarak yaklaşık bir yıla yakındır ev, eve kapanmışsınız. Doğrudur. E, ama son bu haftadır işte bu haftadan başlayarak Antalya Kaleiçi tarihi yerde e, bazı yerlerde biliyorsun e, şey alıyorsunuz, e, gece alıyorsunuz değil mi? Çalışıyorsunuz. E, evet, doğru. Sonuçta evet. Ben de şunu söyledim. Dedim ki mesela siz Kürtçe şarkı söylediğiniz zaman belki Kürtçe güzel şarkıları var. E, Demokrat Türk arkadaşları dinlerken anlamıyor ama müziğinden zevk alıyor, e, hoşnut oluyor. E, e, aynı şeyi şey için söyledim. Dedim ki benle Sabahat e, arkadaş az önce konuştuğumuzda siz az anladınız. Çünkü sanatçı olmanıza e, rağmen az anladınız. Repertuarınızda Zazaca olmasına rağmen az anladınız. Ve şey örneği verdim. Yani Hakkari'deki ya da Batman'da sizin anneniz Elazığ'da benim annemin yanına gelirse e, belki %95 birbirlerini anlamazlar. Dil bilimcileri de diyor ki dil, dil tekniğinde bir diller birbirini şivesiyse %60 birbirlerini anlamaları lazım. Ve şöyle örnek verdim. Benim annem Dersim'e giderse bunlar Kuzey Zazacasını konuşuyor. %90'a yakın birbirlerini anlarlar. Ee, Diyarbakır'a, Siveri'ye, Adıyaman'a gitse bunlar Güney Zazacasını konuşuyorlar. Ee, yine orada da aynı biçimde birbirlerini anlayabiliyorlar. Onlar gelseler bize birbirlerini anlayabiliyorlar. Anlaşılıyor ki bu bir dildir. O, onu anlatmaya çalıştım. Peki Ama bir şey, şey olarak sorabilir miyim? söyleyeyim şöyle. Tabii tabii. Şunu söyleyeyim ben e, toparlama açısından. Tabii ki biz e, bugün e, dünyada kutlanan emekçi e, 8 Mart emekçi e, kadınların günüdür. E, konumuz tabii ki dil değildi. İster istemez e, hani biz Eleştiri yıllardır alınca, e, eleştiri alınca mecbur üzerinde durmak zorunda kaldım. Evet evet onu alalım bir şey olmaz. Tartışarak ancak birbirimizi anlayabiliriz. Ee, yani bu açıdan söyledim. Dünya e, dil bilimcileri işte Zazaların dil bilimcileri e, tam tersine bilimsel olarak dil tekniğinde tespit ediyorlar ki Zazalar e, ayrı bir halktır. Mesela e, Soranlar e, e, Kürtlerin bir e, şivesidir. E, sanırım bir tane daha vardı. Ama Goranlar Ben- Zazalara ben- yakındır. Zazalar bir saniye. Zazalar ayrı bir millettir söylüyorlar. E, e, konumuz tabii ki bu değildi. Tartışma bizi bu noktaya getirdi. E, tartışalım. Ben şöyle söylüyorum. Biliyorsun Eva. E, yani ben Zaza olmuşum. Biz Zaza halkı olmuşuz. Siz Kürt halkı olmuşsunuz. Bizler zaten memlekette de komşuyuz yani. Komşuyu zaten. Yani e, biz özgür olduktan sonra değil mi? Her halk kendi ana dilinden eğitimini, özgürlüğünü koruduktan sonra, birbirine saygı duyduktan sonra Türk halkı da öyle, Araplar da, Farslar da böyle. Dünyanın işte gül bahçesi, o dekor, dekorun arkasındaki o gül bahçesinde dekora verdiğimiz çiçekler gibi rengarenk e, daha doğru olmaz mı? Yani mesela mesela ben bir örnek vereyim. Sen cevap ver. Ya mesela diyelim ki biz bir ağaç dikiyoruz. Diyoruz ki bu ağacın kökü Kürt. Böyle yazıyoruz buraya. Sonra dalları veriyoruz. İşte Zazacı, Sorani, Gorani, Lori falan. Böyle bir sürü leçe sayıyoruz. Ama mesela ben şimdi Jiyan arkadaşıma desem ki Jiyan Eval ya tamam da bu Kürtçenin kök dili hangisidir? Eminim ki önce bir düşüneceğim. Zazaca desen o zaman deriz ki biz niye hepimiz Zazaca'yı birinci dil olarak konuşmuyoruz. E, kurmancı dersen e, o zaman deriz ki doğrudur. Kurmancılar e, biraz sayısal olarak da çoğunlukta e, edebiyatı da çok geniş. E, epey de etkilidir biliyorsun Kürt coğrafyasında. E, ama yani Kürt siyaseti bunu söylemiyor. Mesela demiyor Kürtçe e, so, Sorancadır ya da Kürtçe Kurmancıdır. Yani hani diyoruz ya Kürtçe, hepimiz Kürdüz diyoruz. Kürtçe diyoruz ya. Ama mesela demiyor yani şive diyor ama bu şivenin dilleri hangileri? Hani ana kök dili hangisidir dediğimizde sağlıklı bir cevap almıyoruz. O açıdan bu uzun bir konudur. Bunu bence geçelim ama biraz değin istersen. Ee, şimdi yani benim edindiğim bilgilere göre ve e, bunu bütün dil bilimciler de söylüyor. Kürtçenin ilk lehçesi Zazacadır. İlk lehçesi Zazacadır. Kurmancı, Sorani, Lorani bunlar daha sonra gelişen lehçelerdir. Yani e, Kürtçenin ilk temel dili yani kök dili Zazacadır. Bunu herkes de kabul ediyor zaten. Peki e, bu dil bilimciler bunu söylemiyor. Yani kadar bu politik bir yaklaşımdır. Bu mesele uzundur. Ama şöyle ben e, ben hevalıma şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben e, e, halklar birbirlerine eşit olmak zorunda. E, birileri böyle sürekli böyle baskıcı, işte tekçi, yok biz. Mesela şimdi ben diyelim ki Antalya'nın Cumhuriyet Meydanı'nda seninle karşılaştığımızda e, nasıl karşılaştık? Siz güzel bir gitar çalıyordunuz. Çok güzel de Türkçe e, ezgiler okuyordunuz. Öyle karşılaşmıştık. E, şimdi e, dedim ki isminiz ne? Çok güzel söylüyorsunuz. E, gerçekten özgün müziği çok güzel söylüyorsunuz. Hakimsiniz. Belki buradaki teknik çok fazla e, imkan vermiyor ki sizin o çok güzel gitar çalışınızı iyice o tınılarını iyice duyalım. Ama gerçekten çok başarılısınız. E, dedim ki isminiz ne? Siz dediniz Jiyan. Ben hemen dedim Kürt müsünüz? Siz dediniz evet. Doğru mu? Doğru. Peki e, siz bana sordunuz siz nerelisiniz? Ben de ben Elazığlıyım. Zaza mısınız dediniz. Ben dedim evet. Dolayısıyla bu, bu politik politik şey var ya o politik üstünlük anlayışını kaldırdığımız zaman zaten ben seni Kürt sen beni Zaza tanıyorsun. Hı hı. Doğru mu? E, sorun burada nerede? Sorun yok. Sorun sadece biz istiyoruz ki e, hem Türk halkı, Türk halkı da bizi Zaza olarak kabul ediyor, sizi Kürt olarak kabul ediyor. E, artık o 1990'lardan sonra bunlar kırıldı biliyorsun o inkarcılık. E, ama mesela biz Zazalar olarak diyoruz ki biz dilimiz lehçe değil, müstakil bir dildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tükürdüğümüzün faizini, e, tükürdüğümüzün de e, vergisini veriyoruz. Dilimiz eğitim dili olsun. E, Kürtçe dili eğitim dili olsun, Zazaca eğitim dili olsun, Lazca eğitim dili olsun, Çerkezce eğitim dili olsun. Türkiye bunda bir şey kaybetmez, bölünmez de korkmayın diyoruz. E, ve yasal bir siyaset de yürütüyoruz. İşte bu arada partimiz Dezapar var. Zazaların partisidir. E, şimdi mesela diyelim ki bu bu açıdan şu an sizi mesela diyelim ki Show TV çağırırsa gidip şarkı söylersiniz değil mi? Hayır. Peki TRT çağırırsa gidersiniz? Asla. Ee, peki Gaon TV Zaza TV'dir. Çağırdı geldiniz. Böyle bilseydiniz gelir miydiniz? Tabii ki gelirdim. Peki diğer ki Gahan TV'de moderatörü Macir Ciron e, Zazaca ayrı bir dildir ve Zazalar müstakil bir halktır dediğinize rağmen geliyor musunuz? Tabii ki geliyorum. E tu her biji bu kadar basit. Ben de ben de bunu diyorum işte biz birbirimizi kabul ettikçe birlikte bir ağaç olabiliriz. Birlikte. Ama yok ya kardeşim ben patronum sen işçi ol. Diğeri de paspas çeksin. Diğeri de çay yapsın. Hani bu şeye varırsak böyle halk dilinden. E, böyle dersek ne yaparız? Bir gün çaycı ben çay yapmam bardakları kırar. Bir gün paspasçı diyecek paspası kırar diyecek paspas kırıldı git yeniden al. Öbür gün dükkanı kimse açmaz. Sonra patron yalnız kalır. Biz de diyoruz ki bırakın herkes kendi patronunu yapsın. E, o açıdan. E, bir Evet. değerlendirme yaptık. Bu özgürlük gününe de yakışır. Çünkü bizim sorunlarımız var. Kürt halkı dili inkar ediliyor, inkar edilmiyorsa da eğitim dili değildir. Mücadele ediyor 200 yıldır. E, Zaza halkı e, bazı Kürt politik yaklaşımları söylediği gibi Kürtlerin kök dilidir diyorlar ama bu kök dille ne bir televizyon kuruyorlar, ne bir dergi, ne bir günlük gazete, ne bir radyo, ne bir gece düzenleme hakkını veriyorlar, ne bir yürüyüş düzenleme hakkını, ne de bir birlik. Bir parti kurduğumuz zaman da ilk başta itiraz oradan yükseliyor. Tabii ki partiler değil. Yani şimdiye kadar partiler bir yazılı açıklama yapıp da bir itiraz da bulunmadılar. Ama böyle bize daha çok bak Cihan arkadaşla biraz konuştuk, birbirimizi anlayabildik. Daha çok kendine Kürt diyenler. Yani Zaza Kürt. Yani Kürt ne? Ne yapacağım Kürt Kürt. Öyle diyen arkadaşlarımızın bazı itirazları var. Bu yani Zaza arkadaşları kastediyorum. Tabii ki Kürtlerde olduğu gibi Zazalar da böyle düzen partilerine çıkarını güden, çıkarını düşünen, yani ipes, yani şeye, ne diyoruz ona? Hiçbir şey dokunmayan bana, dokunmayan yılan bin yaşasın diyen anlayışlar da var. Zaten o yüzden böyle çekiyoruz. Aslında Türkiye'de Türk halkı, Zaza halkı, Kürt halkı ve diğer halklar ne kadar kendilerini saklasalar o kadar devlet bize zulüm ediyor. Ne kadar kendilerini inkar etseler devlet o kadar demokratikleşmez, geri kalıyor. Bu aslında Türk halkına da, Türk halkı bunu hak etmiyor. Türk halkı biraz daha o milletçi duyguları, o üstün ırk duygularını kenara koysa, Türk halk, Zaza halkıyla, diğer halklarla, Kürt halkıyla kucaklaşsa, el ele verse, eminim ki çok daha güzel 8 Mart'ları kutlarız, çok daha güzel Nevruzları kutlarız, çok daha güzel diğer dini ve ulusal bayramları hep birlikte kutlarız. Belki o zaman hiç kimse bizim önümüzü almaz. Cihan arkadaş, sen bize en iyisi kendi mesleğinden, bize o güzel sesinden işte Türkçe, Zazaca, Kürtçe şarkılar söyle. Peki. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Siz bir tane şarkınızı sade gitarla çalsanız, belki hani ses daha sade gelebilir mi diye düşünüyorum. Önce Doğan arkadaş mesela bir ara verse olur mu öyle? Mümkün mü? Şimdi benim gitar galiba tellerde bir sıkıntı var. Onun için bıraktım. Yani bağlamayla uyuşmuyor zaten. Ses kötü çıkıyor. Onun için bırakmak zorunda kaldım. Yani bir sıkıntısı var. Daha sonra bakmam gerekiyor. Evet, tamam. Tamam o zaman bağlama eşliğinde evet biraz sizi dinleyelim. O güzel sesinizden biraz dinleyelim. Dilimizi yaşatalım. Ben teşekkür ederim. Vay vay zara kendi de mezara. Doğru toş dur. Herdik mandorî Wey wey zara kendi zara Xuda bizanî boyek mecbûrê Wey wey zara kendi zara Xuda bizanî boyek mecbûrê Wey wey zara kendi zara Eçim Süleyman'i gojme diyara Vay vay zara kendim zara Eçim Süleyman'i gojme diyara Vay vay zara kendim zara Şadiyan deva zara Vay vay zara kendim zara Şahediyen deva Allah nazara Şumle barak ya vay vay zara Ses çok Ses çok kaliteli değil. Şey donuyor. Dengêm tê? Heval dengê te biriya yani ew beşa dudun de biriya nizan ji bo çi? Peki te te dît jiyan heval destpêkê Gaxan TV tu bûyî tu heval Doğan dîsa bû mêmanê me wê rojê jî hinek teknîk de wisa problem çêbû. Wê rojê şûnda kesa tu me sêr bikirana yanî programê me bin ey din hemî yanî pir zelal xweş çêbûn. Îro dîsa jî car caran wisa dîsa problem heye. Ez dibêjim eceba ew înterneta malê we xaniyê we zayîf e eger derdorê we cihazê din vekirîne çi ye se nizanim. Dibe ku wisa jî be înternet ya ya xeta me bi xwe ye ya telefonê bi xwe ye. Erê. Dibe ku problem hebe. Dibe niha tu me re kilameke soranî got pir xweş bû ez wê kilamê pir hez dikim. Tu sax bî. Na rêzê de kîjan stran e? Şimdi sırada hangi şarkı var? Niha me xwest piçek bi coş bêjin. Kesê serê söyle. Kesê serê kesê serê miriyê tema subergerê Kesê serê kesê serê miriyê tema subergerê Tu zanî kesî serê Tu zanî kesî serê Tu zanî kesî serê Tu zanî kesî serê Gurbeta malikta Takip diçû seyranê Gurbeta. Malekê da da kes diçû seyranê tu zanî kesî serê tu zanî kesî serê kesî serê kesî serê biriye temas û vegerê kesî serê kesî serê biriye temas û vegerê tu zanî kesî serê tu zanî kesî serê. Kezî Zerê saet xweş. Ka Nevzat Kılıç ji Diyarbekirê silav dike û dibêje çavreşa me dikare bêje çavreşa me. Hevalê hêja bila bibûre lê mixabin ez wê stranê nizanim û stranê bûya wayek jî guhdar nakim. Ha tu zanî kîjan stranê dibêje? Erê zanim. Ay straneke bi çav reşa herhalde wisa tiştê wisa bû. Nizane tamam. Erê dizanim kîjan e. Niha kîjan rêzê de kîjan stran stran heye? Niha Zazakî dîsa düzgün baba baba. Tamam. Hevalên hêja niha gora vê şevê hinek xwestinê we heye xwestekê we heye se binivîsînin em ê xwestekê heval kîjan xwestekê we bizane bira bêje. Değerli izleyici arkadaşlar siz bu dakikadan itibaren varsa istekleriniz Zazaca ya da Kürtçe ya da Türkçe istekleriniz varsa yazın. Ben de okurum Jiyan arkadaşımız e, repertuarında varsa istekleriniz söylesin size. Biraz böyle e, bugüne yakışır bir e, gün olsun. Evet bayram olsun. Kadınların bayramı, emekçi kadınların bayramı olsun. E, o yüzden e, biraz istekleriniz varsa istekleri yazalım. İsteklerinizi alalım. Evet Düzgün Baba'yı söylüyoruz değil mi? Evet. E, Kerem Kaya bak. Derva kısreydi mekan gureto Namı düzgün o düzgün baba Düzgün o Hinkef karkeno Zrevineto Namı düzgün o düzgün baba Baba düzgün Hinkef karkeno Zrevineto Namı düzgün o düzgün baba Baba düzgün o Bu çernozini Zerum berveli Zira zalala Mariye bala Mariye bala Bana hep karmeke Nukısneno Name düzgün o düzgün baba Baba düzgün o Bana hep karmeke Nukısneno Name düzgün o düzgün baba Baba düzgün o Can can name düzgün o düzgün baba o. Pir xweş got zor zor spas. Hûn her bijîn her hebin hevala jiyan. Gelek spas. Ka ez ez dibêjim çi kîjan rêzê de kîjan stran heye hûn ê kerem kin bêjin. Niha çi stran heye? Niha straneke Aynur Doğan dixwîne, Şeva Tarî dibêje, Rewend. Kerem ke. Şeva tarî, şeva tarî, eman, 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 eman. Şeva tarî, şeva tarî, eman, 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 eman. Ez dikirim berdam dine, ez dikirim berdam dine. Eman, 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 eman. Ne li vir me, ne li wê me, ez kerenga ber bihê me. Eman, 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 eman. Ez kerenga ber bihê me. Eman, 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 eman. Ne li vir me, ne li wê me, ez kerenga ber bihê me. Eman, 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 eman. Ez kerenga ber bihê me. Eman, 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 eman. Du sê quling du nobetin ber diyarê mala ketin. Du sê quling du nobetin ber diyarê mala ketin. Hemû salê qîz û bûka mala bavê me manet. Benim serîma çeketim nesîbê holê peçalim eman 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 nesîbê holê peçalim eman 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 Benim serîma çeketim nesîbê holê peçalim eman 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 nesîbê holê peçalim eman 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 Belen fırıma çaketim nesibi bolu beçalım Eman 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 nesibi bolu beçalım Eman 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 Belê ev jî bûye way. Her hebî tu her hebî her bijî her hebî her bijî. Gelek Vala spas. Delal İnşallah vê havînê em têketin niha şûnda wextê min çê nabe bi lê payîzê eger me xwe bigînim payîzê ez jî sax bim ez kî werim ya malê we mêvanê we çunkî heqeten hûn pir hûn pir xweş stran dibêjin çi zazakî çi tirkî û çi kurmancî kurdî hûn pir xweş dibêjin lê teknîkê car cara vê tiştê asteng dike Ji bo wê înşallah rojekî mêvanê we bim cihekî ez we bikişînim bi kamera em ê wisa wisa bi têr stranên zazakî û kurdî bêjin gelê me zaten bi xwe gelê hinek qederê me pir cihan de yek e ew qederê xwe em ê hev re hev din fêm bikin quwet kin înşallah. Tu me re yek du heb stran ser hev bêjin ê jê Ê jî xatirê gotinê we her duyan ê dawî bixwazin em ê êdî êdî stran ew ê bernameyê xwe îro dawî lê bê. Belê. Kerem. Dêra sorê biçûke lê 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 Dêra sorê biçûke dest hene û nêrike Farqîs bû îsal bûke ay lê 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 Farqîs bû îsal bûke berxê sebra mala min ê way lê lê way lê lê Dêra sore mezin lê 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 Dêra sore mezin e desene û bazine Farqîs bû îsal ji me ay lê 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 Farqîs bû îsal ji me berxê sebra mala min ê way lê lê way lê lê Çavreşa nav gunde yar meleke. Bejna yarê sorgunê deşt û zaza xemilî Agrê dilêm vemirî dest were ba min. Bejna yarê sorgunê deşt û zaza xemilî Agrê dilêm vemirî dest were ba min. Yara min a bilind e, kulîlka nava gund e, yar melek e. Yara min a bilind e, kulîlka nava gund e, yar melek e. Bejna yarê sorgunê, deşt û zoza xemilî, Avê dilêm vemirî, dest were ba min. Bejna yarê sorgunê, deşt û zoza xemilî, Agrê dilêm vemirî, dest were ba min. Belê me Her stranê bijî, xwe her kurdî jî bijî. gotin. Gelek spas. Tu her bijî yek stranê xwe dawî zazakî bêje heval û hûn ê neçin ê jî xwe zazakî yek şîr were bixwînim û em ê hev re ew bikin. Belê belê. Tamam. Em zazakî çi bêjin? Zazakî yek hevalî xwest bû çimsiye min bêje. Çimsiye çimsiye diye bir şey biliyorsunuz? Yani belkî gotinê de ez min ne derxist stran nizam kîja ye. Hmm. Yani siyah gözlüm demek istemiş. Böyle bir şarkı varmış. Nizam min nebihîstiye. Erê. Zazakî kîja ye? Biborin hevalno ez. Tamam. Besê Şahin bê bike. Juyena jordiyena weylo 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 Veyvika çeka zareca Gulge sarê xurusnena weylo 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 Veyvika çeka zareca Gulge sarê xurusnena weylo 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 Veyvika çeka zareca Cini dewê top pêşî weylo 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 Hal bikoy hal bikoy kengera Vanê veyvê manej dîlo weylo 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 Ez kena ay çav kena ay zarinca Vanê veyvê manej dîlo weylo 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 Ez kena ay çav kena ay zarinca Biburin hevalno eger ku me zimanê zazakî de şaşî kiribe û min nikaribe bixwînin ez dixwazim ku hûn me efû bikin ji ber ku ez tenê di nivîsê de dixwînim. Yani wek ziman ez nizanim lê wek nivîs dixwînim. Eger şaşîtiyek jî hebe ez dixwazim heval me efû bikin. Tu her bijî, tu her bijî, tu ew zimanê dayikê me dibêjî wisa xweş dibêjî. Yani tu her hebî, tu hevalê Doğan her hebin. Ew nexweşiyek ser hevalê Doğan heye inşallah rojekî zû wê rabe biçe. Gelek spas. Xwedê kêfa we xirab neke, jiyanê we xirab neke, hûn tim cem hev bin inşallah. Hûn hev din hez bikin. Gelek spas. Mîna roja heştê Adarê roja karkirinê jiyan hûn ê ked dikin heqeten hûn ked dikin hev re. Êşkê we re yek kitabê min ê derdê macîrê heye waştiya macîrê waştiya macîrê yanê macîrîn sevgilisi. Êşkê seba ena yanê bi münasebeta vê rojê roja heştê Adarê roja karkerên cîhan ê zî vê şîrê bêjim û em ê. Programa xwe bigirin. Hevala ma Sema hevala Sema ket belkî ez dibêjim înterneta wî xelas bû herhalde. Min gotiya waştiya macîrê yanê macîrîn sevgilisi. Belê. Goyên şî goyên şîrîna rî germina hem welatê min a. Esmer gewra çim gozela waştî ela keyney dela. Sing sipîya mi xwirdiya bêriyê mi ya zaf erciya. Gili derga altun zerda mi xwir berda şarîr derda. Tivon vora burî qeytona çivon xona day qirbona. Lew tenika, qal şenika, pispelika nazon kena. Pirnik berza, zerri di lerza, çivon eza, lez û beza. Dest bazina, qal gazina, rindê min a, cigêr min a. Yew da cî ra, çivon lî ra, waştî ma cî ra, waştî ma cî ra. Yew da cî ra, kevon lî ra, waştî ma cî ra, waştî ma cî ra. Yew da cî ra, kevon lî ra, waştî înî ma cî ra. Hevala delal. Dest û dilê te sax be. Dilê we sax be. Hûn her bijîn, her hebin, her hebin miletê Kurd, her hebe miletê Zaza, her hebin miletên bindest, her hebin miletên bindest. Ez û te pîroz dikim, hevalê te pîroz dikim. Hûn şeref dan vê roja delalî. Erê. Hûn her hebin hevala delal. Gelek spas em jî spasiya xwe ji bo te dibêjin ji bo ku te ev cara duyemîn ez bawerim em tevlî bernama te dibin em jî gelek kêfxweş dibin. Gelek spas dikin ji bo te jî ji bo keda te jî. Yani mixabin di serî de ji te dî wekî me anî ziman derfetê me kêm in ji ber ku derfetê me kêm in em li gor derfetê xwe xebatê xwe dikin xebata ku tu dike jî xebateke pîroz e bi rastî jî ez hêvîdar im di pêşerojê de di rojên pêş de tu di vî karê xwe de hîn serkeftî bibî û bi rastî jî cihekî mezin bigirê yanî ji ber ku em Dema merov yek şexs ji bo civaka xwe, ji bo gelê xwe tiştekî bi vî awayî dike, bi rastî jî xizmeteke mezin e li gorî min. Em jî te pîroz dikin. Ez te pîroz dikim hevala delal. Ez hevalê te jî pîroz dikim. Sihet xweş, emr û derg we dixwazim. Hûn mina ew gulên dekorên dekorên Gavan TV mina ew gulana çîçek in, gul in, vil in. Hûn her hebin, hûn can û dil in. Bi min xweşî da Gelek spas xweşî be. Erê. Ser çavê me hatin. Dîsa yê ku me me guhdar kirin, me temaşe kirin, em silavê xwe ji teva re jî dişînin û bi taybetî guhdarvan û temaşevanên jin em dîsa heştê adarê li hemûya pîroz dikin. Rojên xweş ra li hêviya me bin. Erê ez ji hevala Sema jî pir pir spas dikim ew dayikê vê emrê xwe da xwe ew dît berpirsî hat hinek zazakî zimanê dayikê me ji me re qise kir mesajê xwe dan bes her ez dibêjim herhalde înterneta wî xelas bû ew programê ket ez zor spasiya wî jî dikim Sebat seba Sebat Ambaz ez zaf berxwedanê xwe wazina Sebat Ambaz ti biya tor program ma ti mesaj xwe te zon dadiyê ma ti dadiyê qijon ma ti azad bicûyî ti tim bicûyî Sebat Ambaz. Bimîn xweşî de bimon weşîn.